Komandante Komponente Navál F-FDTL hamutuk ho Estadu Maiór sei halo estudu ba embarkasaun rua ne'ebé Sétimu Governu simu husi Austrália. Governu Austrália oferese ona embarkasaun rua ba Sestu Governu hodi entrega ba Komponente Navál F-FDTL. Embarkasaun rua ne'ebé oferese husi Governu Austrália ne'e ho objetivu atu fasilita Komponente Navál hodi hala'o kontrolu ba Timor-Leste nia fronteira marítima, liuliu iha área Tasi Mane. Vise-Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão hateten, iha tempu badak sira sei vizita embarkasaun ne'e atu haree kondisaun ró ne'ebé atu fó ba F-FDTL. Nia implikasaun mak ita agora tenke iha, portantu, meius para halo nu'usá, para atu ita bele kontrola nia via marítima. Imi hatene ona governu, ita-nia Sétimu Governu simu ona embarkasaun rua Austrália, mas horisehik sira foin mai submete ba F-FDTL através de Comodoro Udall, i neste momento ha'u sei hatún tantu ró ne'e, ha'u la adianta ida di'ak ka la di'ak, hatún ba iha Estadu Maiór para halo estudu hamutuk ho Komponente Navál, se ró ne'e serve duni ba Tasi Mane ka lae. I depois husi ne'ebá mak ami sei lori rezultadu de ami-nia avaliasaun, hodi mai hato'o ba iha podér polítiku, depois halo desizaun. Wainhira ró rua ne'e bele to'o iha Timor-Leste mak sei halo operasaun iha área Tasi Mane atu bele kontrola fronteira marítima entre Timor-Leste ho Austrália, ne'ebé asina ona iha loron 6 fulan Marsu, oras Nova Iorke. Isaias Fernandes, Tito Livio, GMN.